Un een Schoof tus, waut see dan supporten. Dee deeden soo väl Jelt jäwen aun Missions, daut wie kjrieejen een bät Trubbel met de CRA, de Canadian Revenue Agency, un daut dee hauden eene Räajel, du kaust nich mea Percentage aus soo un soo väl wajchjäwen von waut du ennemst. Un äwa haulf von ons Mission, ons gaunzet Kjoakjbudget jinkj no Missions. Un soo dan kjrieejen wie een kjlien bät Trubbel met de Government, daut dee jäwen too väl wajch. Un soo fa ons, ekj un Margaret, wie schaufen hia en MMF. Dan deeden see toom, dee deed daut nich no de Kjoakj jäwen, toom no an jäwen, deed daut leewa direkt no MMF schekjen, dee wajch. Gott haft daut bloos aul sea, sea jesäajent en dee Jäajent doa. Un daut es, wan eena een bät rutkjikjen deit. Wie räden latst uk een kjlien bät von de Kjoakj, waut bloos no bennen kaun kjikjen deit. Un nich no buten kaun kjikjen deit. Un ekj weet et bäta to sajen opp Enjlisch. When you don't do missions, you become the mission field. Okay? Wan jie nich woaren Missionsoabeit doonen, dan woat dise Kjoakj boolt de mission field sennen. Daut es sea wichtich. Gott haft noch emma, emma ons rutjeschekjt. Geit han en aule Welt. Aposteljeschicht 1,8, Matäus 28, 18 bat 20. Soo sea väl Städen, wua hee sajcht, jie sellen rutgonen. Jie sellen mien Licht sennen, jie sellen mien Solt sennen, jie sellen daut goode Norecht to aulem vebrinjen, jo? Hee velangt daut von de Kjoakj. Un wie räden hia latst sea von de Kjoakj, wie nich daut Jebied, daut sent dise Menschen hia bennen, right? See wellen, jie sellen doa rutgonen. Un maunchmol, wan ekj no dise kjikjen deed, daut jeit mie soo aus ekj daut ieeschte Mol daut Buak läsen deed, When Helping Hurts. Ekj deed nich met aules enstonen, waut hee doa haud. Ekj well mau bloos Menschen halpen. Ekj well nich emma fuaz sennen aus, okay, sie ekj aules säwen derch? Ekj well bloos mau Menschen halpen. Oba toolatst must ekj enseenen, daut wan ekj dee wudd derch dise säwen Punkten veleicht daut derchfieren, dan haud ekj dän soo väl mea jeholpen aus verhäa. Dan haud ekj dän veleicht jewäsen, woo see selfst kunnen daut doonen, enne Städ an bloos Kjenn jäwen. Vestoa jie, waut ekj meen? Ekj wudd junt goot Moot moaken, wan jie wellen Missions, un ekj jleew, jie sellen. Daut es nich miene Rules, daut sent Gott siene Rules, soo aus ekj sie äwazeicht. Horcht no am. Froacht am, wua kaun ekj? Gott, wua schaufst du, wua du west han, ekj saul met die metschaufen? Daut sea, sea goode Dinkj es, wua emma hee junt woat han schekjen, doa es hee aul. Hee schekjt never, nie nich no eene Städ han, wua hee selfst nich well sennen. It's like, ekj weet nich, no Cuauhtémoc schekjen, ekj well doa selfst nich han, oba soo, dan doot jie daut dan. No, hee schauft nich soo staut. Wan hee junt doa han schekjt un hee junt eene Oninj jeft, om fa wäm bäden ooda fa wäm gonen räden, dan kjenn jie troost no däm gonen räden un weeten, daut Gott haft aul met däm jeschauft. Jie sent nich de ieeschte, waut met däm schaufen deeden. Hee haft veleicht een Velangen. Weet jie, wie hauden, aus wie aunfungen met onse plautdietsche Oabeit, hia wia dise Jeschicht von Bolivia, wua doa een Missionary von Leamington es, dee schauft doa en Bolivia un hee es trigj tus en Ontario, vetalt de Kjoakj von waut hee doa deit. Daut es een junget Poa Lied en de Kjoakj. Dee komen no am no de Kjoakj un see säden, de Fru äare Elren wieren een von de Ooltkolonia doa. Aus hee kunn eene Luscht Zeich metnämen fa an toom jana jäwen. Un dee wia Gruss schekjen no äare Elren. Hee säd, jo, hee wudd daut doonen. Un dan säd see to am, un wan du deist, kaust du dän von Jesus vetalen? Hee säd, jo, hee wudd daut uk vesäkjen, wua dee wonen deeden. Soo see säden, wua dee Lied wonen deeden. Un dan säd hee, wow, daut es een langet Enj auf von wua ekj schauf. Un see säden, well, daut Zeich, daut woat nich vefaulen, woat nich schlajcht woaren. Daut, wan emma daut pausst, daut, jo. 4 Moonat trigj enne Oabeit en Bolivien, eent soo, un dan feelt hee stoakj Gott siene Stemm, daut hee saul doa han foaren. Hee fruach siene Fru doavon, see bäden doaräwa, jo, see feelden daut, see sullen doa han foaren. Daut es een langet Enj to foaren, soo see foaren fuaz no Meddnacht, foaren see doa han. Komen see doa en daut kjliene Darp, see es jesajcht krakjt wua daut es, see hoolen doa bie daut Puat aun, aun Enj von de Hoff. Un dan kjemt eene elre Taunte aul, sajcht hee, met een volla Drebbel no de Puat. Un dan wia daut een kjlien bät oppfaulent, because Ooltkolonia deeden nich drebblen, jleeft hee. Un dise haud jedrebbelt. Oba emmahan, see nemt an opp, sea oppnämende Taunte, nemt an nenn em Hus nenn. Un hee jeft äa de Luscht Zeich un schekjt de Gruss von de Kjinja. Un am es, nu, woo doo ekj to dise Menschen räden von Jesus? Hee haud dise Taunte vesproaken, hee wudd to dän räden von Jesus. Un dise Taunte äa Maun, dee saut bloos soo stell, gaunz bremsch. Met eemol sajcht hee to disen Missionary, waut wie han jekomen: "Du best eena von dee, waut jleeft, daut de Heilje Jeist en die wonen deit, jo?" Hee sajcht: "Oba ekj saj, ekj jleew ekj daut." Sajcht hee: "Krakjt doa weet ekj, daut du een Antichrist best." Un hee säd: "Na, na, hast du eene Bibel?" See hauden eene Bibel, hee haud siene nich met, Jana haud äare eejne doa, un dee hold äwa dee, un hee wies daut doa, wua daut sajcht: "Weetst du nich, daut dien Kjarpa es een Tempel von däm Heiljen Jeist?" Un dän Onkel siene Uagen wieren groot opjegonen un haud jesajcht: "Werkjlich? Daut sajcht daut en miene Bibel? Na, waut sajcht daut noch?" Dis Maun un siene Fru wieren doa hanjekomen, aus de Sonn oppjegonen wia. Met Sonnenopgang, sajcht hee. Un jane Fru, un hee beauntwuat, jane Fru, un hee beauntwuat, un dan met eemol Klock 2 Nomeddach, dan sajcht dise Taunte von daut Hus, sajcht see: "Na, oba hia, entschuldicht mie, ekj hab hia noch nich mol Freestikj ooda Meddach jejäft." Un dan sajcht dis Maun: "Well, jie haben uk nich jejäten, jo?" Soo sajcht see: "Komt weens en de Kjäakj nenn met mie, ekj hab doa waut reed fa junt." Gonen see en de Kjäakj nenn, es eene gaunze Grupp Supp, Worscht, jlikj see doa, un eene Komm Rollkuaken. Aus am daut oppfelt, sajcht hee: "Wua kjemt dit?" Sajcht see: "Klock 2 de Nacht wia doa een Enjel bie mien Bad, dee säd: 'Vondoag zemorjes woat doa wäa komen, dee woat junt von Jesus vetalen. Däm sell jie horchen.'" Un see haud sikj jedocht, wan see sull no Jesus horchen, dan haud see nich Tiet toom koaken. Haud hee daut de Nacht jekoakt. Weet jie, wan Gott räden deit, sell jie horchen. Hee rät to ons. Weet jie, hee well dise Taunte halpen. Wie läsen, daut de Heilje Jeist, dee lat eenem nie nich, wan hee sieekjen deit. Wan eena sieekjen deit, dan lat Gott sikj wiesen von däm, jo? Un dan roopt hee disen aundren Maun, dee wond opp daut 6 Stunden auf. Sajcht hee: "Du saust doa hanfoaren." Un derch dän Maun haud de Heilje Jeist sea, sea scheene Oabeit jedonen dän Dach. Siet däm Jeist jehuarsom, wan hee roopen deit. Un daut es rutschekjen. Gott haft dän Himmel nich bloos reed jemoakt fa Mennoniten. Daut es een groota Surprise fa some. I was just joking, daut wia nich. Oba doa sent aule Sorten Menschen bennen. Hee säd, hee woat komen, wan aule Menschen ieescht sien Wuat haben, jo? Wiels hee es fa aule Menschen jestorwen. And the mission of our Lord Jesus Christ es om no aule Menschen hangonen. Aus wie daut doonen derch Relief, ooda Development, ooda derch daut Wuat hanbrinjen. Ekj well junt Moot moaken, doot daut gonen. Got doa rut, kjikjt rom, wua kjenn wie halpen. Wan jie doonen, doot een bät Tiet nämen om dit. Un ekj weet, fa soone Menschen es mie, ekj well emma, nu hab ekj eene groote Idee, nu well ekj daut aul gonen doonen, nu morjen woa ekj dän dan dän Palace buen. Een bät dolslonen un denkjen, aus daut hia derchpaussen deit, es nich eene bad Idee. Okay? Jie woaren soon grooten Endruck moaken. Wiels wan jie nu hanfoaren, un well jie sajen, jie doonen dise Taunte nu fa äa Hus buen. Ekj weet nich, jie doonen, bloos fa een Biespel. Jie gonen doa un jie doonen doa foodren. Un jie weeten, daut jiede Wäakj woa jie doa hangonen un foodren. Oba waut wan jie wudden kjennen äa halpen, een Tortilla Stand oppstalen? Wua see kunnen fa sikj selfst Tortillas moaken un aunfangen dee to vekjeepen. Waut wan derch june Help wudd see kjennen aundre Menschen halpen? Wouldn't that be amazing? Enne Städ dise Taunte jiede Wäakj Fooda jäwen, Äten jäwen. Nu hab jie äa jeholpen wiedakomen. Un een poa Wäakj deit see aundre halpen. Ekj vetald junt latste Wäakj von däm Bicicleta, däm Bici-Taxi en Cuba, wua dee ieescht 13 Dolla de Moonat muaken, nohäa kunnen 18 Dolla de Moonat trigjjäwen no de Kjoakj. Daut wia siene Freid. Ekj must am froagen, woo väl em Gaunzen muak, daut hee daut sien wichtjet Poat wia, daut hee kunn nu 18 Dolla no de Kjoakj jäwen, daut see kunnen de Oame halpen. Waut hee doamet säd, es, hee wia nich emma een von de Oame. Hee kunn nu halpen. Hee muak nu, nä, 98 Dolla de Moonat. Freid hee sikj bloos sea fa. Woo doo jie Menschen halpen en soone Wajch, daut jane wieda halpen doonen? And then moved on to the next project. Got no daut näakjste. Blieft nich hia. Got wieda. Got wieda. Got wieda. Jesus äwaleet daut uk noch siene 12 Jinja, jo? 11. Daut es Matäus, dee noch han, nä, nä, oba hee jeef daut no dän. Fa 3 Joa wia hee met an jewast un dan sajcht hee: "Ekj woa mienen Halpa schekjen, oba ekj sie wajch. Ekj lot daut nu fa junt, jo." Dee Halpa, waut hee dan vesproaken, es nu mau krakjt hia. Dee well uk met ons schaufen. Ekj wudd daut jlikj oppmoaken, wan doa Froagen wieren aun Cambodia, wan doa Froagen wieren aun Kenia, wan doa Froagen sent aun eent von dise hia. Ooda, wan jie bloos wellen weeten, woo oolt ekj sie, dan doa bruck jie nich froagen. Dan, oba aundre Froagen kjenn jie froagen. Ekj weet nich, woo oolt miene Fru es. Oba dan hab ekj Trubbel opp Wajch no Hus. Hee deed dän met de Pomp doa. Met Amasch un Andreu. Jo. Doa es eene Froag. Soo, ekj vesto dien, waut jie näakjste han von, waut es daut, Bolivien? Belize. Belize, okay. Soo, jie wellen doa eene Kjoakj methalpen. Jo. Un soo, waut es de ieeschte Idee, eene Kjoakj to proowen jeistlich to halpen, daut Evangelium to erkjlären, ooda ieeschtens met de Idee komen, ekj well doa waut Goodet doonen, mie hia sikj soo wie een Oabeida, waut doa krakjt de Trubbel wia, toom de halpen, wieda halpen. Un dän Wajch proowen Däaren optomoaken, toom Evangelium metdeelen. Ooda woo, waut es jun ieeschta Senn? Woo well jie doa, waut es de Senn, daut ieeschte Fauls, waut doa to doonen? Goode Froag, goode Froag. Aulem jeweenlich wudd ekj sajen, daut Evangelium doa han to brinjen, oba wiels de Städ es, wua wie han foaren, kjenn wie daut nich daut doonen, daut ieeschte. Soo, wie doonen een bät met daut schaufen. Eent von de Lied, waut en de Community es, dee es hia bie de Bibelschool, wie haben aul väl Räd jehaut. See haben mie aul sea toojekjräajen, daut dee de Bibel tus loten un daut de Katechismus en de Henj opp dan schuwen. Nu woascht du en Hus nenn kjennen. Un dan kjenn wie von daut Wuat räden. Oba verhäa sajcht hee nu, wie motten de Menschen ieescht mol foodren. Krakjt nu. Wie haben dree Famieljes, waut wie jleewen woaren wajch sennen, ea wie bat doa sent. Un soo, wie woaren motten, soo mea wie gaunz aum Aunfank aunfangen met daut. Ons Jedanken toop met an es daut wie wellen an wiesen, daut Gott haft an spiritual giftings jejäft, no Reema Kapitel 12, un daut see kjennen dee brucken. Mieeschte von dee haben dise Ahnung, met mie es daut nuscht, ekj kaun nuscht. Dee es noch läwenslang doll jerant. Un besonda nu, aus see Christen worden, dan woat an aufjeschloten un met daut sent see em Himmel utjeschloten, jo. Soo, doa sent, es sea väl jäajen an jekomen dee Wajch. Un soo met an ieescht Frind moaken, bät sea romfroagen aum Aunfank. Woo kjenn wie junt halpen? Un fa de mieeschte Poat, well wie seenen, aus wie kjennen an en de Kjoakj nenbrinjen, wua see woaren de Kjoakj rannen. MMF haft jehopt, daut wie woaren een poa Joa doawajch sennen, wiels see opp äare ieejne Feet sent. Ekj foa doa nich han, wie foaren doa nich han, toom de leidende Prädjasch sennen. Wie woaren jewess daut sennen, gaunz aum Aunfank, wiels see bloos soo sea doll sent krakjt nu, oba soo schwind aus mäajlich, well wie an opp äare ieejne Feet brinjen. Gott haft an uk Gowen jejäft. Un ekj jleew, wan wie kjennen an halpen, dee säkjen, dan dee Wajch wieda schaufen. Un dan daut bloos äwajäwen. Waut wie sent aus Missionaries, unja MMF, we're Low German missionaries sent to where the greatest need is. Soo, soo schwind aus wie foadich doa sent, sajen see, veleicht fält daut en Belize, Bolivia, veleicht fält daut en aundre Poat von Belize, veleicht fält daut en Campeche, veleicht fält daut en Manitoba. Wua emma daut dan fälen deit, jo. Soo. Ekj well uk aunsajen, daut wie haben een monatlichen Newsletter, waut wie rutschekjen. Wan jie mau eemol interessieet sent, dän to kjrieen, daut jie metbliewen met wua wie sent, wie wudden jewellich junt oppseenen fa daut, dan komt, sajcht miene Fru nohäa. Oba daut es een bät, wie motten een bät aun aule Poaten doa schaufen, vesieekjen. Dise latste Wäakj von MMF ons un fruach, wie wudden wellen sennen, nich bloos Missionaries to dise Kjoakj sennen, oba Missionaries to the Little Belize Colony sennen. Doa sent about 3500 Menschen en de gaunze Kolonie. Doa sent 12 Famieljes rutjeschloten krakjt nu, waut wie met schaufen sellen. Ooda 13, meen ekj, waut wie doa met schaufen sellen. Halpt daut met? diene Froag beauntwuat? Goot, dankscheen. Sent doa noch mea Froagen? Ekj haud eene Froag von de jratre Städa, wan maun sajcht, Sudan, haft dee nich jratre Städa, waut bäta auf sent, ooda krakjt soo Cambodia, ooda uk soo Kenia? Un noch een Dinkj, kjennen dee goanich Barms moaken? Wudden dee goanich kjennen Barms moaken? Aus doa nich Fia han jeleit, woo, bät mea soone Dinja. Okay, goode, sea, sea goode Froag. Cambodia haft sea väl Wota. Doa hab wie readily available, daut es soo väl Ries waut doa. Kenia, wie kjennen doa Barms kjrieen, wie haben doa about 700 Meeta, mott wie rauf gonen. Un doa, wua wie schaufen, daut wie meist 2 Stunden hinja däm latsten Stroompol. Soo, dee haben bloos nich. Met 36 Cent een Dach wudd ekj nich kjennen Stroom leisten. Soo, daut es wuarom wie met daut dee wie schaufen, jo. Kenia haft, Kenia wia ieescht emol British Colony, jo. Kenia es the most stable, politically stable country in Africa fa Joaren, Joaren jewast. Soo, doa es sea väl Jeläajenheit fa daut doonen. De groote Unjascheet tweschen, wan jie daut Global Development schaufen doonen, aus wie mol sajen, es Kanada. Wie haben, waut wie nanen en the rich, the poor and the middle class, jo? De Rikje, de Oame un dan de middle class doa. Kanada haft sea väl von de middle class. Em aulem Derchschnitt sajen see daut, wan, daut de Meddelschnitt, de middle class Menschen, waut de economy fieren doonen. De Rikje doonen nich sea väl, de Oame kjennen nich. De Rikje hoolen daut fa sikj sea selfst, there's lots of money met mank. Kenia haft some sea rikje Menschen un meist aule sent oam. Dee haft nich eene sea groote middle class. Nairobi es sea, well, nich mol too bad. Dee haft eent von de jratste slums, haft Nairobi. Een slum es wua Menschen wonen meist bloos en eene Papiadoos. Ekj haud soo some Bilda von dee metnämen, daut lat sea oajch, wua dee doa wonen. They have 1.75 million people living in slums on butakaunt Nairobi. So daut es de middle class waut emma een bät een issue es. Wie haben de strong top ones, waut doa goot moaken derch de British colony, äare Doag. Oba dee haben musten sea, sea fighten om äa ieejnet kjrieen. Un doaderch sent see sea oam. Un dan haben see en Nairobi, na, doa haben see, ooda en Kenia, saul ekj sajen, haben see, see haben 72 veschiedne tribes. Weetst du waut tribes es, jo? Veschiedne Velkja. Un de elections gonen sea scheef maunchmol. Dee sent nich oprechtich. Un dan vebrakjt daut wada aul opp een poa Wäakj, bat see daut wada kjennen Fräd haben. Un doa es sea väl Jelt waut doa vewaste woat, un dan es nich sea väl opportunity en Kenia. So, jo, dee haben de rikje Poat, wan wie doa bliewen, bie en een Poat, de suburb von Nairobi, dee heet Westlands, sea, sea fein. Nairobi es een ideal climate doa bennen. De Nachten sent jeweenlich soo bie 20, 21 Grod woam. De Dach es jeweenlich 27, 28 Grod woam. Un doatweschen schwamt daut. Daut deit nich sea wiet han trigj. Un soo, daut es bloos een gorgeous climate toom bennen wonen. Un et woat väl kjennen, oba corruption haft aulsoo sea väl. Un dan de Kjrich. Un dan daut, dee waut rikj sent, sent soo sea rikj. Un de aundre sent bloos aulemol sea oam. Cambodia, because daut gaunze, de Menschen von enne Staut worden no de country jebrocht un de country no de Staut. Daut haft Joaren jedieet, om daut wada opptobuen. Un daut es noch nich trigj. Gaunz aum Aunfank musten de Menschen soo sea met, weetst, wan du deist en Bettanis wonen, dan kaust meist nich wieda komen, jo? Un soo daut es sea langsom met daut wieda jekomen. Un soo en history wudd ekj sajen, es noch nich sea lang oolt. Von de 79 es noch nich sea lang trigj, nä? Soo, daut es about, waut, 40 Joa, wua daut es, es soo jewast. Soo, daut es wuarom dee noch nich sea wiet sent jekomen. Sudan es bloos soo sea väl Kjrich. Southern Sudan haft sea väl mineral resources, oil, gold, diamond. Dee dree sent sea en Southern Sudan. Soo, wiels see nich wisten, woo daut to schaufen, säden de Chinesen, wie woaren een Wäaj buen, oba dan woa wie fa Oil drillen. Un see vestunden sikj nich met, I mean, waut haft dee de Oil, wan dee unja Ieed es, weetst nich, woo rut to kjrieen, right? Soo, dan fungen see fa daut to drillen, oba eemol wieren see, doa wia Golt un doa wia diamonds doa. Un see säden: "Well, that's part of the drilling process, daut es ons." Soo, de Chinesen doonen nu sea, sea väl rutschlapen doa buten. Daut es en Sudan, oba daut es nich really de Sudanese äa product, weetst. Un waut haben de Sudanese jekjräajen? See haben wada jekjräajen. Soo daut wudd ekj sajen, es Sudan äa issue. Wäm räd wie noch? Oh, Cuba räd wie latste Wäakj von, jo. Un daut es Communism, wudd ekj sajen, haft daut soo sea vebroaken. Doa es bloos, von waut wie vestonen, es Castro siene Bank en de Swiss, hee haft sea väl Jelt en de Swiss Bank. Dee sajen daut Castro haft, Castro, Fidel un sien Brooda, dee haben mea Jelt aus daut gaunze Launt toop. Like, see, dee beid haben mea Jelt aus daut gaunze Launt toop. Soo, däm siene Bank, en Swiss Bank, es aul een poa Mol utjekloat von de Officials fa unjust. Oba dee helt aules fa sikj selfst, type thing. Soo, doa es sea weinich Jeläajenheit toom wiedakomen. Wie hauden doa, gaunz aum Aunfank, aus ekj aunfunk doa aun to schaufen, dan hauden see doa een Hurricane. Un de United States, dee hauden doa nenjeschekjt. Dee hauden eene Doos von Eel un Zucka un Ries un Solt. Daut sent fief Dinja doabie. Äten. Doos voll. Daut sajcht USAID, not for resale. Eensje Städ, wua daut kaust kjrieen, es en de Laufjes. Soo, dee jäwen daut Containerloads voll no de Government, sajcht, dit es fa de oame Menschen, waut derch dis Hurricane haben äare Hiesa veloaren. Eensje Städ, wua daut kaust kjrieen, es en de Stores, wua du daut motst kjeepen. Soo, de Government kjricht daut aula omsonst un vekjauft daut. Soo, daut es sea, sea väl Onoprechtichkjeit, waut doa väajeit, weetst. Halpt die daut? Bät seenen, wäa daut es, jo? Aundre Dinkj, waut ekj emma mott denkjen, es, wan ekj doa een poa Mol sie. Daut es Sudan, Cuba sie ekj nu waut 27 Mol jlikj jewast, bat dree Wäakj opp mol, sea foaken, eent bat twee Wäakj. Daut moakt mie nich actually een expert aun daut. Ekj hab väl Froagen jefroacht, 'cause ekj sie scheinbar nieschierich aun some von daut Stuff, but Väl Dinja, daut es een kjlien bät von dise Refugee Camps, waut en Cambodia sent. Waut es daut Ziel met dee Camps? Wua woaren de Menschen met de Tiet han gonen? Doonen dee dise säwen Dinja, dee proowen implementing to doonen something buen, ooda waut es daut langfristje Ziel met dise Camps? Sea goode Froag. Daut wia uk eent von miene Froagen. Some von de Menschen, waut en de Camps wonen deeden, dee haben aul Joaren hia jewont. Well, daut es Fatima, daut, de Fru, waut ekj vetalen deed, von de kjliene Kjint, waut wia jebuaren. Daut es doa jebuaren, daut nant daut aus Tus. UNHCR, United Nations High Commission for the Refugees, säd to mie, see jleewden, daut jieda eent von dise Refugees Städ wudd eene Staut woaren. Dee fangen met de Tiet bloos aun to buen. Ekj hab een kjlien bät extra Korn, ekj woa een kjlien bät extra Tortillas, dan woa ekj aunfangen to vekjeepen, hab ekj een kjlien bät mea Jelt, kaun een kjlien bät mea, dan met eemol hab ekj doa jeschaft. Un see sent gaunz äwazeicht, daut jieda eent von dee Refugee Camps woat een Dach noch mol bloos eene Staut sennen. Eene oame, oba daut woat eene Staut sennen. Dee woaren, mieeschte Menschen woaren nich trigjtrakjen von wua see komen, wiels dee Darpa sent aula vebrent. Doa es bloos nuscht doa, weetst. Un soo, nu woat jeist trigj no Hus. Un dan, wan du nich, dan du trigj jeist un de aundre nich komen, dan, see, du best emma aufhenjich aun däm Näakjsten uk noch, doarom die, jo? Waut deist du fa Oabeit? Okay, oba see, du hast Menschen, waut daut kjeepen von die dan, jo? Oba du hast some Städen, wua du daut motst von kjeepen, jo? See, du best emma aufhenjich aun aundre, jo? Soo, wan see dan trigjtrakjen, de aundre nich doonen, dan halpt die daut noch nuscht, jo? Un soo, hia sent see aul, nu haben see aul Kunden, eene Wajch ooda de aundre. See, de Dokta es veleicht doa, because hee must je uk flieen. Soo, nu es de Dokta doa un de aundre, dee haft, de Tändokta haft veleicht siene poa Jereetschoft uk metjenomen. Stalt hee doa sienen Shop opp. Soo, jo, soo ekj jleew, dee wudden daut, daut wudd bloos eene Staut jäwen, eventually. Sea goot. Wan jie mea Froagen haben, woa ekj noch mea lenja bliewen. Wan ekj nich de Auntwuat weet, miene Fru weet aule answers. Ekj frei mie emma, wan see metkomt. Soo, jie kjennen fa äa bäden, soo, jie weeten, waut see metgonen. Oba nä, blieft, wan jie haben Froagen, by all means, froacht mea Froagen. Es waut ekj junt hab de latste twee Dinja Owents jejäft, helpful? Halpt junt daut? Ekj Ekj sie very passionate about missions, ekj leew missions sea. Un ekj frei mie sea, daut ekj de Jeläajenheit haud, om bie SBS daut lieren. Oba ekj well junt metdeelen soone Dinja, waut hopefully junt methalpen. Ekj hop, daut sent soone Dinja, waut junt encouragen doonen. Nich bloos Moot moaken, oba ekj well junt een kjlien bät challengen. Ekj veloot hia, so sorry, wan ekj june feelings haud hurt, oba nämt daut nich aun. Weetst du, waut ekj meen? God loves you and has great plans for you. Doot daut fa am schaufen. Von dan aus ekj un Margaret mol säden, Gott, daut aules dient. Hee haft ons opp interessante Wajch jenomen. So, wan jie wellen von ons mea weeten, waut wie doa doonen, ooda oppseenen fa soone sponsorships, by all means, wie räden well met junt. Thank you, Wilfred. Ekj jleew, em Nomen von ons aula, wie sajen die een grooten Dankscheen, grooten, woamen Dankscheen. Un wie jlikjen aula een Challenge, so. Wie woaren dän Challenge aunnämen un schaufen, so. Wie woaren noch schluten met een Jebäd un uk Gott sienen Säajen en Belize, wan jie doa eene schwoare Oabeit doonen, oba eene goode Oabeit, so. Jo, wie woaren noch bäden, dan, jo, een Huaswuat. Jo, Voda em Himmel, ekj saj die Dank fa disen scheenen Owent un ekj saj die Dank fa Wilfred un Margaret, daut see äa Läwen soo die hanjäwen doonen un daut see uk met ons metdeelen kjennen, waut see aules aul jelieet haben un daut see ons hia een gooden Rot jäwen, oba ons uk eene Herausforderung jäwen, toom daut wie uk mea Mission doonen un daut wie dee opp dän rajchten Wajch doonen. Ekj bäd, daut du ons muchst halpen, daut wie dise Herausforderung woaren woanämen un daut du ons muchst begleiten, wan wie daut doonen, daut du ons muchst Weisheit schenkjen, wan wie aundre Menschen deenen doonen, wan wie die deenen doonen, daut wie daut opp dän rajchten Wajch doonen woaren. Un ekj bäd uk, sie met jiedem eenen von ons, wan wie trigj no Hus foaren. Un uk met Wilfred un Margaret, wan see von hia ieescht no Kanada doonen un dan no Belize, säajen an uk en dee Oabeit. Daut bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen.